Rugadh athair na nua-fhilíochta, Máirtín Ó Direáin, i gCill Rónáin, Árainn, Co. na Gaillimhe, i 1910. Bhí ceathrar sa gclann agus ba é Máirtín an duine ba shine. D'éag a athair i 1917 agus deirtear gur ghoill bás a athar go mór ar Mháirtín. I mBleá Cliath chuala mé léacht ó hÓrna, cuir i gcás, a chuir, b'fhéidir, a chuir ag cumadh filíochta mé, nó a chuir an filíocht i mo cheann go háirid, an chaoi gonta a bhféadfá rud a rá i bhfilíocht nach bhféadfá a rá i bprós, an dtuigeann tú. Próifíl iomlán ar Mháirtín Ó Direáin le fáil ar TG4 stad IE, Foghlaim.